Dhamma nega ayin nega Mimiတို့စဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါရှုမှတ်လို့အသိဉာဏ်ဖြစ်ပုံပြောတဲ့အခါမှာမိတို့ကြွတယ်လှမ်းနေချတယ်မှတ်နေစေကြွခြင်းနဲ့စိတ်ဖြစ်လို့ကြွတဲ့ရုပ်ဖြစ်သွားတယ်ကြွတဲ့ရုပ်ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာကြွတဲ့စိတ်မရှိတော့ဘူးကုန်ဆုံးသွားတယ်ပျောက်ပြတ်သွားတယ်ဒါအနိစ္စခေါ်တယ်လို့ပြောတယ်နောက်ကြွတဲ့ရုပ်ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာလဲကြွမှန်းတဲ့စိတ်ဆိုတဲ့အနန္တရားဖြစ်လာတယ်ဒီရုပ်နဲ့နာဟာလည်းပဲလမ်းညင်တဲ့စိတ်ရှိလို့လှမ်းလိုက်တာနဲ့ပဲကြွတဲ့ရုပ်ရောကြွမှန်းတဲ့ရုပ်စိတ်ရောကုန်ဆုံးပျောက်ပြတ်သွားတယ်ဒါအနိစ္စသဘောတည်းပဲလို့ဆိုပြီးတော့ကြွတိုင်းလှမ်းတိုင်းချတိုင်းဒီယုံ nant တို့ရဲ့မခိုင်မြဲပုံပေါ့လေပျက်စီးပုံဒါတွေကိုဆင်ញံသုံးသပ်ပြီးတော့သိလာတာဒါအနိစ္စ နုပါဒနာဉာဏ်အနိစ္စ နုပါဒနာဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီအနိစ္စ နုပါဒနာဉာဏ်ဖြစ်လာပြီလို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီလက္ခဏာရဲ့၃ပါးရှိတာဟာဒုက္ခလည်းလို့သိသွားတာပါပဲအနတ္တရဲ့သဘောလေးပဲသိသွားတာပါပဲလက္ခဏာရဲ့၃ပါးတွေကတစ်ခုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိရင်ကျန်တဲ့နှစ်ခုလည်းပဲသိသွားတာပါပဲ The last talk, the Venerable Sayadaw spoke about how in the walking practice the meditating yogis can observe an intention to lift the foot, so intention to lift, and then how this gives rise to the physical lifting, and how as soon as this intention, this mental intention to lift has given rise to the physical lifting, at that point the intention is no longer present, it has disappeared. And also how with this physical lifting process there is the mental knowing of it, mental awareness of it. And this pair of mentality and physicality, the physical lifting process and the mental knowing of it as well, disappear as soon as the next intention to move and the physical movement and knowing of it arise. So in this way, seeing how the intention and then the physical process and the knowing of it, each one of these is impermanent. After arising, it disappears. Seeing in this way, the yogi is seeing again and again the nature of impermanence, contemplating impermanence with this anicca nupassana jnana, this insight into impermanence and insight contemplating impermanence, anicca. So when the yogi sees masterfully, comprehends this nature of impermanence, this anicca nature, the yogi also sees the other two characteristics of these phenomena, characteristics of existence. So seeing clearly, comprehending this impermanent nature of the phenomena, the yogi also sees their dukkha nature, their suffering, unsatisfactory nature, and also their anatta nature, their non-self nature. So seeing one of these, any one of these characteristics, the yogi naturally sees all three. အဲ့တော့အနိစ္စမြင်တာနဲ့ဒုက္ခဘယ်လိုမြင်နိုင်တယ်လဲလို့ဆိုရင်မြို့ဒီဇဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါမှာသာအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တခုနကတော့ဒီယုံနာရဲ့သဘောတွေဟာကိုယ်ဆုံးပြတ်ပြပြီးတော့အနိစ္စသဘောတရားဖြစ်တာမဟုတ်ပါဘူး။ဘောနာပေနာမှတ်နေတဲ့အခါမှာလည်းတူတူပါပဲ။ပေါင်းစဲခိုက်တာမှာစာဖောင်းနဲ့ဒီဝါရတယုတ်ဟာသူအစင်းစင်းဖြစ်ပေါ်ပြီးတော့အစင်းစင်းပြည့်စည်သွားတယ်။နောက်ဖောင်းနာဆုံးသွားပြန်တော့လည်းပဲ
ဖောင်းနာဆုံးနေတဲ့ပြိုင်နဲ့ဖောင်းနေရုပ်ရောဖောင်းမသိတဲ့စိတ်ရောမရှိဘူးအဲဒီမှာပိန်စဲခါဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ယုတ်တရားနာတရားတွေဖြစ်သွားတာပဲကပိန်စဲယုံနာနေဟာလည်းပဲပိန်ဆုံးသွားတာနဲ့ပြိုင်နဲ့ပိန်စဲယုံနာနေဟာလည်းထင်ရှားရှားမရှိတော့ဘူးကိုယ်ဆုံးပြောပြသွားတယ်အဲ့တော့ဖောင်းစဲခိုက်တာပိန်စဲခိုက်တာမှလည်းပဲတခြားတတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်မယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီဖောင်းနေစဲခိုက်တာမှလည်းပဲအစင်းစင်းဖြစ်ပြီးတော့အစင်းစင်းပျက်စီးသွားတာလေးတွေယုံနာလေးတွေဒါလေးမြင်ရမယ်နောက်ပိန်နာမှတ်တော့လည်းပဲထူးထူးပဲပိန်စားနဲ့ပိန်ဆုံးအထိဒီယုတ်တရားနန္တရားတွေဟာအစင်းစင်းဖြစ်ပေါ်ပြီးတဲ့နောက်အစင်းစင်းကိုယ်ဆုံးပြောပြသွားတာလေးတွေဒါသိရမယ်အဲ့လိုသိတာဟာအလေးစားပဲနောက်ဒီပြင်ကထူထူလာလာအမှုရာတွေသတိထားမှတ်ကြည့်မှလို့ရှိရင်ဒီကိုယ်အမှုရာတိုင်းဒီဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ယုံနံတရားတွေဟာဖြစ်ပေါ်ပြီးတဲ့နောက်ကိုယ်ဆုံးပြောပြပြီးတော့ဒီမမြဲတဲ့အနိစ္စရဲ့သဘောတရားတွေမြင်လာနိုင်ပါလေဒါကြောင့်ဒီစဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါမှာအနိစ္စသဘောတရားမြင်တယ်လို့ကြာနဲ့ဝင်ရတိုင်းမှာလည်းပဲသတိထားမှလို့ရှိရင်ယုံနံတို့ရဲ့မမြဲဖို့အချင်းရာတွေကိုမြင်အောင်သတိထားပြီးတော့ရှုနိုင်ရမယ် So this impermanent nature of things can be seen not only in the walking, but also in any experience. So from the rising and falling of the abdomen and so on, just as one sees the mental and physical phenomena arising and passing their impermanent nature in the walking practice, so too with the rising motion of the abdomen, when the yogi paying attention sees the how the air element manifesting as motion in the rising process arises one after another and falls away. So arising bit by bit and falling away each part. This rising motion of the abdomen, this manifestation of the air element also, therein the yogi sees this impermanent nature. And when the rising reaches its end, the physical process, the motion and movement, and the mental knowing of it, these completely cease. So the yogi sees this impermanent nature. And then the falling motion and the mental knowing of it arise. And so these go little by little, step by step, and finally completely cease. So here too the yogi sees this impermanent nature. So again and again the yogi can see how these processes, mental and physical processes, rising motion and the mental knowing of it, falling motion and the mental knowing of it, right from the beginning all the way through to the end, the yogi can see this process of arising and passing. So seeing in this way is seeing this impermanent nature, this anicca nature of these mental and physical phenomena. အဲ့တော့မိတို့ခန္ဓာကိုယ်မှာယုံ nant တရားတွေဟာဒီလိုပဲအစမပြတ်ဖြစ်ပေါ်ပြီးနောက်ကုဆုံးပြောပြသွားတယ်ဖြစ်ပေါ်ပြီးနောက်ကုဆုံးပြောပြသွားတယ်ဒီမမြဲတဲ့အနိစ္စကိုကောင်းကောင်းကြီးမြင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီယုံ nant တရားတွေကိုဖြစ်မှုပြတ်မှုဆိုတဲ့ဒီကြောက်စရာကောင်းလောက်အောင်ပေါ့လေဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီသဘောတရားတွေကဒီနှိမ့်ဆက်တယ်လို့ဖြစ်နေတော့အနှိမ့်ဆက်ခံရတဲ့ဒီဖြစ်မှုပြတ်မှုဆိုတဲ့ဒီတရားတွေနဲ့နှိမ့်ဆက်ခံရတဲ့ယုံ nant တရားဟာကြောက်စရာကောင်းလောက်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒုက္ခကြီးပဲလို့ဆိုတာသိလာပါတယ်အဲ့တော့ဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်ဒါကိုတွေးပါများလာပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါကြောက်စရာကောင်းတဲ့ဒုက္ခပဲကြောက်မဖွယ်ကောင်းတဲ့ဒုက္ခပဲလို့မြင်လာတာဒါအနိစ္စမြင်ရနေပြီးတော့ဒုက္ခရဲ့သဘောတရားကိုမြင်တာပါဒီဒုက္ခကိုဘာဒုက္ခလဲပြောလို့ရှိရင်တော့သံခါရဒုက္ခလို့ခေါ်တယ်ယုတ်တရားနဲ့တရားဆိုတဲ့သင်္ခါရတရားတို့ရဲ့မမြဲတာကိုမြင်ရကနေပြီးတော့ဒီဖြစ်မှုပြက်မှုဘေးတွေနဲ့အမြဲအနှိမ့်ဆက်ခံနေရတဲ့အတွက်ဒီယုံနာ
ကြောက်စရာကောင်းတဲ့ဒုက္ခကြီးပဲလို့ဒါမြင်လိုက်တဲ့ဘောပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုဒုက္ခ Nupassana ဉာဏ်လို့ခေါ်ပါတယ် So how does seeing this impermanence lead to, how does it amount to seeing dukkha as well? As the yogi comes to see these mental and physical phenomena constantly arising and passing, each one arising and then passing away again, one after another arising and passing away, the yogi comes to see this, these arising and the arising, constant arising, unending arising and passing of these mental and physical phenomena as oppressive. So this unending, constant arising and passing of these mental and physical phenomena, one after another arising and then passing away again, none of them lasting but always arising and then passing away again, the yogi comes to see this oppressive, unsatisfactory nature. So as the yogi sees this oppressive nature of these mental and physical phenomena, that is, their constant arising and passing, the yogi is seeing this dukkha nature, this oppressive, unsatisfactory, suffering nature of these mental and physical phenomena. So, seeing in this way, as the yogi comes to see more and more, the impermanent nature, the anicca nature of these mental and physical phenomena, they see as well their oppressive nature, just due to their constant arising and passing. So, due to the impermanence, due to seeing the impermanence, the yogi sees as well this dukkha nature. So, this kind of discernment is dukkha nupassana jnana. This is seeing this dukkha. So what kind of dukkha is this? This is termed in the Pali sankhara dukkha because these mental and physical formations, mental and physical sankharas, seeing how they are constantly formed and passing away, how these formations are oppressive in their constant, unending arising and passing away. This is seeing this sankhara dukkha, and this kind of insight is dukkha nupassana jnana, the insight contemplating dukkha. တခါတခါမိတို့ရှုမှတ်တဲ့အခါဒီမှတ်လို့ကောင်းပြီးတော့မှတ်ရတာစိတ်ချမ်းသာကိုယ်ချမ်းသာဖြစ်နေရကနေပြီးတော့ဒီစိတ်ချမ်းသာကိုယ်ချမ်းသာတဲ့သဘောတရားတွေပျောက်သွားတဲ့အခါဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်ပြီးတော့ကြာရင်ပါလေအဲ့တော့ဒီချမ်းသာဒုက္ခဆိုတဲ့သဘောတရားဟာလည်းပဲသူကခိုင်မြဲတဲ့သဘောတရားမဟုတ်ပါဘူးဒီဖောက်ပြန်ပျက်စီးတတ်တဲ့သဘောတရားဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒီဒုက္ခဝေဒနာဒုက္ခဆိုတဲ့ချမ်းသာခံစားမှုဟာလည်းပဲဒီချမ်းသာတယ်လို့ဆိုတဲ့ပြောရတာကတော့ဒီချမ်းသာခံစားနေတဲ့ခိုက်တန်လေးပဲချမ်းသာတယ်လို့ပြောရတာပါဒီချမ်းသာတဲ့သဘောဒီပျက်စီးသွားပြီးဖောက်ပြန်သွားပြီးဆိုကြလို့ရှိရင်တော့ဒါဆင်းရဲဒုက္ခနေပဲရင်ဆိုင်ရတာပါပဲဒါကြောင့်အဲ့လိုစုခဝေဒနာမျိုးကိုတော့ဒါဝိပရိနာမဒုက္ခလို့ခေါ်တယ်ဖောက်ပြန်ပျက်စီးလို့ရှိရင်ဆင်းရဲတတ်တဲ့သဘောရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်စုခဝေဒနာကိုလည်းပဲဒုက္ခလို့ပြောပါတယ်ဘာဒုက္ခလို့မြင်လို့ရှိရင်တော့ဝိပရိနာမဒုက္ခလို့ခေါ်ပါတယ် From time to time, as the yogis are sitting, getting some momentum in their practice, they find that there's mental and physical happiness, mental and physical pleasure in their practice, some ease and pleasure in the practice. So as they're going along like this, they may be pleased with these sort of pleasant states. But when it changes, when these pleasant states are gone, they see the suffering of it. So there are many experiences like this where there's pleasurable states, but of course they inevitably change. They inevitably are break up, are destroyed, and pass away. So when these pleasant states break up and they are no longer there, then the yogi suffers. So the yogi sees this
kind of dukkha, this kind of suffering, once these pleasant states pass away and change, are destroyed. So this kind of suffering, of change, of for example, of pleasant states in the practice, breaking up and no longer being present, this kind of dukkha, this kind of suffering is called viparinama dukkha, the suffering of the change like this. တခါတည်းမိတို့တရားရှုမှတ်တဲ့အခါဒီနေသားထိုင်သားဖြစ်နေရကနေပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်မှာနာကျင်ခဲမှုအစရှိတဲ့ဒီဆင်းရဲဒုက္ခကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဒီမခံတာအောင်ပေါ့လေမနေတာအောင်ခံစားနေရတဲ့ကာယကဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်ပေါ်လာတတ်ပါတယ်အဲ့လိုကာယကဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမိတို့ဒီကာယကဒုက္ခဝေဒနာတွေမဟုတ်ဘူးဒီခံစားနေရတဲ့အခါမှာစိတ်ဆင်းရဲမှုပါတခါတည်းဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်စိတ်တွေဖြစ်လာတယ်ဒီဝေဒနာပျောက်မှပျောက်ပါမလားဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ဆင်းရဲကဒီတိုင်းဆက်ဖြစ်နေလို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်မှာဒီယောဂတစ်ခုများဖြစ်နေမလားစသည်ဖြင့်စိုးရိမ်တဲ့စိတ်တွေဖြစ်ပြီးတော့စိတ်နှလုံးမချမ်းသာထပ်ပြီးတော့ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့တော့ကာယကဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်ပေါ်တဲ့အခါမှာခံစားနေရတဲ့အခါမှာကာယကဒုက္ခဝေဒနာခံစားနေရရုံနဲ့မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီကာယကဒုက္ခဝေဒနာခံစားနေရတာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့စိတ်ဆင်းရဲမှုဆိုတဲ့จิตစိကဒုက္ခဝေဒနာကထပ်ဆင့်ပြီးတော့ဖြစ်လာတတ်တယ်အဲ့တော့ဒုက္ခတစ်ခုပေါ်မှာဒုက္ခတစ်ခုထပ်ဆင့်ပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့ဒုက္ခမျိုးကိုကြတော့ဒါဒုက္ခလို့ခေါ်ရတယ်စူးစူးနေတဲ့အခါညောင်စူးနေတဲ့အခါဒီညောင်ထွက်အောင်ဆိုပြီးတော့ဒီပြင်စူးတဲ့ချောင်းနဲ့ထွင်လိုက်တဲ့အခါမှာနောက်စူးဒီပြန်ပြီးတော့စူးမိတဲ့အတွက်ကြောင့်ထပ်ပြီးတော့နာရတယ်လို့ပဲပေါ့လေနှခါနာရတယ်လို့ပေါ့အဲ့ဒါကိုယ်ဆင်းရဲမှုဖြစ်လို့ဒုက္ခခံစားနေရတဲ့အထဲမှာစိတ်ဆင်းရဲကိုမှုကပါထပ်ပြီးတော့ခံစားနေရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကာယကဒုက္ခဝေဒနာပေါ်မှာจิตစိကဒုက္ခဝေဒနာထပ်ဆင့်ပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့လိုဒုက္ခမျိုးကိုဒုက္ခလို့ခေါ်ပါတယ် So sometimes the yogis are sitting, feeling pleasant. And so as they are sitting, feeling pleasant, slowly there arise unpleasant physical sensations, body pain, various pains and aches and tightnesses and tensions and so on in the body. So this kayika dukkha vedana, this unpleasant bodily feeling tone, these unpleasant bodily experiences are arising. So there's a certain amount of suffering just due to experiencing these unpleasant physical experiences. And then furthermore, the yogis sometimes start to get upset and worried, and the various unhappy emotions arise. Worry such as, will this pain ever go away? Is this pain ever going to go away? And so on. Various kinds of worries and anger, aversion, and various kinds of unhappy mind states can arise. So, in this case, it's not just the first kind of dukkha, this first kind of just unpleasant bodily pain. So this body pain, on top of that, the yogi is experiencing mental suffering due to it, this cetasika dukkha. On top of the bodily, kayika dukkha vedana, the bodily pain, the yogi also experiences mental suffering, cetasika dukkha. So in this case, the yogi has another level of dukkha, another level of suffering added to the experience. So this kind of double level dukkha, where one adds the mental suffering in one's heart, mind, to the experience that's already painful. So having this one painful experience, one
adds the mental suffering about it. This kind of double dukkha is termed dukkha dukkha. So, it's kind of like if you were shot with an arrow or speared with a spear, and then you tried to dig the first arrow out with another arrow by sticking yourself with another arrow, or tried to release the first spear by putting in another spear. So, in this way, you would have not just the pain of the first spear, the first arrow, but also the suffering from the second arrow that you had stuck in on top. So in the same way, this kind of suffering is not just the one level of the physical suffering, but then on top of that there is the mental suffering about it. So because there are this double layer of dukkha, this is termed dukkha dukkha. ဒါကြောင့်ဒုက္ခရဲ့သဘောတရားတွေဟာအဲ့ဒီတိုင်းဖြစ်လာပါတယ်။ဒါတွေဟာမခိုင်မြဲတဲ့အနိစ္စသဘောတရားကိုမြင်လိုက်တာနဲ့ခုနသံခါရဒုက္ခလည်းဖြစ်ပုံသိသွားတယ်။သံခါရဒုက္ခဖြစ်ပုံလည်းသိသွားတယ်။ဝိပရိနာမဒုက္ခဖြစ်ပုံလည်းသိသွားတယ်။ခုနဒုက္ခဖြစ်ပုံလည်းသိသွားပါတယ်။ဒါကြောင့်အနိစ္စမြင်လို့ရှိရင်ဒုက္ခလည်းမြင်နိုင်ပါတယ်။ So, seeing the impermanent nature of phenomena, this anicca nature of mental and physical phenomena, the yogi sees for themselves this level of suffering of formation, suffering because these mental and physical phenomena are formed, arising and passing. This is the level of sankhara dukkha, this suffering of formations. And seeing, for instance, pleasure change to pain, the yogi sees this viparinama dukkha. And seeing the suffering about pain, this double layer of suffering, the yogi sees this dukkha dukkha. So in this way, the yogi, just by watching impermanence, sees also this nature of dukkha, this nature of suffering. အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုယုတ်တရားနဲ့တရားတွေရဲ့ဖြစ်ပေါ်ပြီးတဲ့နောက်အကုန်ဆုံးပြောက်ပြတ်သွားလို့အနိစ္စသဘောတရားမြင်ရပြီလို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်လည်းအနတ္တရဲ့သဘောတရားကိုကောင်းကောင်းကြီးမြင်နိုင်ပါတယ်။ဘယ်လိုမြင်နိုင်တော့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီကိုပြီးတော့ရှုမှတ်နေကြတယ်ဒီဉာဏ်လျှောက်တဲ့အခါမှာလဲတတိထားရရှုမှတ်နေတယ်ယုတ်တရားနဲ့တရားတွေဟာဖြစ်လာပြီးတဲ့နောက်အကုန်ဆုံးသွားတယ်ပြောက်ပြတ်သွားတယ်တွေ့ရတပြင်းဖောင်းနာပိနာမှတ်ဖတ်တပြင်းကခေါင်းစားတဲ့တောက်တဲ့အခါမူရတိုင်းပဲမှတ်ဒီပြီးတော့တတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်ကြည့်လို့ရှိရင်ယုတ်တရားနဲ့တရားတွေရဲ့မမြဲတဲ့အချင်းရာတွေကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့မမြဲတာကိုတွေ့ရခြင်းအပြင်ဟောဒီယုတ်တရားနဲ့တရားတွေဟာခိုင်မြဲတဲ့သဘောတရားတွေမဟုတ်ပါပဲလားဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်အကုန်ဆုံးပြောက်ပြတ်သွားတာကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ဒါမခိုင်ခံ့တဲ့သဘောတရားတွေပဲခိုင်ခံ့တဲ့ဆိုကြလို့ရှိရင်ဖြစ်လာတဲ့သဘောတရားပြည့်စရာအကြောင်းမရှိဘူးဒီဖြစ်တဲ့အတိုင်းတည်နေမှာအမြဲတမ်းတည်နေမှာပဲဒါပေမဲ့လို့ခုနယုတ်ရောနာရောဟာဖြစ်ပေါ်ပြီးတဲ့နောက်အကုန်ဆုံးသွားတာပြောက်ပြတ်သွားတာကိုတွေ့နေရတယ်ဟောဒါမခိုင်ခံ့တဲ့သဘောတရားပဲဘာလို့ဒီယုတ်တရားနဲ့တရားတွေကမခိုင်ခံ့လဲခိုင်ခံ့တဲ့အနှစ်အသားတူမှမရှိဘူးခိုင်ခံ့တဲ့အနှစ်သာရဆိုတာမရှိဘူးအယုတ်တရားနဲ့တရားတွေကခိုင်ခံ့တဲ့အနှစ်သာရမရှိပါပဲလားလို့အဲ့ဒီလိုသိလိုက်တာဟာအနတ္တရဲ့သဘောတရားကိုသိလိုက်တာဖြစ်ပါတယ်အနတ္တဆိုတာခိုင်ခံ့တဲ့အနှစ်အသားမရှိတဲ့သဘောတရားကိုပြောတာပါဒါကြောင့်စာပေမှာတော့အသရကထေနအနတ္တဒီအသရကထေနခိုင်ခံ့တဲ့အနှစ်အသားမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အနတ္တယုတ်တရားနာတရားတွေဟာအနတ္တကြီးပဲလို့ဒါပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အနိစ္စကိုမြင်လို့ရှိရင်အနတ္တကိုလည်းမြင်နိုင်ပါတယ်အဲ့လိုအနတ္တကိုအဖမှန်ရှုနိုင်ပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုအနတ္တနုပ္ပစနာဉာဏ်လို့ခေါ်ပါတယ်
Likewise, if the yogi is seeing the impermanent nature of mental and physical phenomena, they are also coming to see the non-self nature. So, as Sayadaw was discussing in the walking practice, if the yogi is seeing these mental and physical phenomena, the intentions and motions and physical motions and the mental knowing of them, seeing all these mental and physical phenomena arising and passing away, the yogi sees how one after another they are just arising and passing away, not lasting, but just after they've arisen, inevitably ceasing. So seeing this is seeing the impermanent nature and nature. As the yogi is seeing each one of these phenomena, watching it as it arises and passes away, they are also seeing that there's nothing lasting about it, nothing permanent about it, no kind of solid, lasting essence to it. The whole experience, the whole mental or physical phenomena arises and passes away. All these mental and physical phenomena are arising and passing away again, none of them lasting, none of them having any lasting, solid essence. So, this lack of any lasting, solid essence is the non-self nature, is the nature of anatta. If these phenomena had something lasting or permanent, if they were lasting or permanent, there's no reason they would cease and disappear and not be there. It's because they don't have any lasting, solid essence that they arise and pass away again, that they have this impermanent, fleeting nature. So this, in the text, according to the phrase that the Venerable Sayadaw recited, this nature of non-self is defined as not having any lasting essence, not lasting, not being lasting. This is the definition of non-self. So seeing in this way, seeing how none of these phenomena have any lasting, solid essence, instead they are constantly arising and passing away, seeing this is seeing the non-self nature, the anatta nature. Now, the Kuga, Miru Kanaguma, the Kuru, the Brandyamegan Shebat Jinsin, the Diarine, Kulu Sanadija, Shubabido, Chilabi, Sugalushi. Mira Kanaguma, Kaunas, David, Dria. The Magauna, the Ue, Twiniara, Sierra, Twinia, Yano, Julian and Yaria, Sierra, Pin. Aragoa, the Amiran, Joban Sayadaw, Yari Haleve, Amiran Kauni Zichinave, Senior Zichin. Miera Joban Sayam Alebe, Chanyantala, Tatatali, Chisichina. Namai Sayam Saidia Ale to do it. Miera Chana Nichinave. Ero, the Yodiana Diadiha, Kaune Yodiana Diadi, Pinibazi, Macaune Yodiana Diadi, Bedoma, Mapipa Nelu, Goga, Tondalule, Mayao. Dugole, Maybelule, Mayao. The Yodian Diadiha, the media the boss here, the boss, Penny Lucy, the media the boss here, Doha, to the hour die, Penny die. Ero, the Yodian and Diadigo, go a council chimney melo, go a lutai, Pipao. When I know a beautiful County Yodian and Diadi, Pissy, Macaulay Yodian and the Bedoma, Penny, I mean, Bill, Mia. I do the go sick danger. Mapshin lad at all Diago, Dilaya Sugalushi, or Yodiana Diasura. Go a lutai, Mapibala. Go a main bearing to Malina Nibala. Adilu Dila Jeha. I was that what a natina, another sorry at die. Another at all Diago. Jajana Tidorava, Yaudinia Maro. That does
ကိုယ်အလိုတိုင်းမဖြစ်ဘူးကိုယ်မပိုင်ဘူးကိုယ်မစိုးမရဘူးဆိုတဲ့သဘောတရားဖြစ်ပါတယ်ဒါတယုတ်တရားနံတရားတွေဟာမိတို့အလိုတိုင်းမဖြစ်ပါဘူးမိတို့လည်းပဲမပိုင်ဆိုင်ပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ဒါအနတ္တသဘောတရားပဲလို့ဒါဆင်ញင်သုံးသပ်ပြီးတော့သိလာပြီဆိုကြလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအသိဉာဏ်မျိုးကိုဒါအနတ္တနုပါစနာဉာဏ်လို့လည်းခေါ်ပါတယ် Furthermore, as the yogis are watching their mental and physical phenomena, as they're doing this intensive mindfulness practice, a lot of what they find is suffering. So, a lot of the yogis' experience is physical or mental suffering. Even though we all really want only pleasant mental phenomena to be arising, we would like to be experiencing pleasant mental states. And we would also very much prefer to be experiencing pleasant physical phenomena, bodily comfort, and so on. Even though we generally have these desires for mental and physical comfort, that's not always what happens. A lot of the yogi's mental and physical experience turns out to be suffering. So, when the yogi sees this fact, as the yogi is paying attention, seeing how these phenomena, even though we wish them to be for pleasant mental experience, for pleasant physical experience, unpleasant mental experience arises. Even though we wish for pleasant physical experience, unpleasant physical experience arises. The yogi starts to come to see how these phenomena are not acting according to our wishes. Instead, the yogi sees how they are just happening in accord with their nature, arising in accord with their nature, rather than in accord with how we would wish them to be. Even if we pray or order them to constantly be pleasant, may always have pleasant mental states, may always have pleasant physical experience, still unpleasant mental states arise, unpleasant physical experience arises. So seeing in this way, the yogi is seeing that we don't have control over our experience, that we are not the masters of these mental and physical phenomena, instead that they are arising according to their nature. So, seeing in this way, seeing how we don't control experience, how mental and physical phenomena don't happen according to our wishes, but rather according to their nature, seeing how we don't own these mental and physical phenomena, they're not under our control. Seeing in this way is indeed seeing this aspect of non-self, anatta. So this is defined in the text, avasanattena anatta. So this means that because of, or through the, in the sense of a non-self, in the sense of not being under control, not being under our control. So this, seeing in this way, seeing how we don't control or own these mental and physical phenomena, how they are acting in accord with their own natures, this is seeing this non-self characteristic, this is anatta nupassana jnana, this insight, contemplating non-self. အဲ့တော့မိတို့ဒီလိုခန္ဓာကိုယ်ကိုတကယ်ဆုစိုက်ရှုမှတ်တဲ့အခါမှာယုံနာသဘောတရားတွေဟာဖြစ်ပေါ်ပြီးတဲ့နောက်ကုံဆုံးပြောပြတာကိုတွေ့နေရတဲ့အတွက်ဒါအနိစ္စသဘောတရားတွေပဲဒါရှုပါများလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ထင်ရှားရှားတွေ့လာတယ်ခုနဒုက္ခသဘောတရားတွေလည်းပဲထင်ရှားရှားတွေ့လာတယ်အနတ္တသဘောတရားလည်းထင်ရှားရှားတွေ့လာအဲ့တော့ဒီယုတ်တရားနံတရားတွေအပေါ်မှာအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအနေနဲ့စင်ကြင်သုံးသပ်ပြီးတော့သိတဲ့အသိဉာဏ်မျိုးကြတော့ဒါသမစနဉာဏ်လို့ခေါ်ရတယ်ဒါသမစနဉာဏ်ဆိုတာသမစနဆိုတာစင်ကြင်သုံးသပ်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်
Ero di kona ma mie da uji nya phin pian mi được ko sin nyan mi de. Di yau tian nanတရားတွေကငါကသူ့အတိုင်းမြဲတယ်လို့ထင်နေတာတကယ်စင်ကြတော့မမြဲတဲ့တော်တရားတွေပါပဲဒီထဲမှာစဉ်းကျင်သုံးသပ်မိတဲ့စိတ်ကလေးတွေဖြစ်သွားတယ်ဒါသမစနာဉာဏ်ပဲဒီယုတ်တရားနာတရားတွေဟာတော့ကောင်းစားချမ်းသာတယ်လို့ထင်တယ်ကောင်းတဲ့ယုတ်တွေနာနေယူစိတ်ကထင်နေတယ်ကိုယ်ရဲ့ယုတ်နာတရားတွေဟာကောင်းတာလည်းတည်ပြီးတော့မတွေ့ရဘူးဒီယုတ်တရားနာတရားတွေဟာဆင်းရဲတဲ့ဒုက္ခတွေကြီးပဲလို့စဉ်းကျင်သုံးသပ်ပြီးတော့သိအဲ့လိုသိတာလည်းပဲဒါသမစနာဉာဏ်ပဲပြီးတော့ဒီယုတ်တရားနာတရားတွေရဲ့ခေါဏအနှစ်သာရမရှိဘူးမခိုင်ခံ့ဘူးအနှစ်သာရမရှိဘူးဒါတွေသိတာဒါအနတ္တကိုစဉ်းကျင်သုံးသပ်သိတာပဲအဲ့တော့ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာရှိနေတဲ့ယုံနာတရားတွေကိုကိုယ်အကောင်းကြီးဖြစ်စေခြင်းပဲလို့ကိုယ်ဖြစ်ချင်နိုင်မဖြစ်ဘူးကိုယ်အလိုတိုင်းမဖြစ်ဘူးဒါကိုယ်အလိုတိုင်းမဖြစ်တာဒါအနတ္တတွေပဲအနတ္တသဘောတရားတွေပဲလို့အဲ့လိုတစ်ခါပြန်ပြီးတော့စဉ်းကျင်သုံးသပ်ပြီးတော့သိတယ်အသိဉာဏ်မျိုးဖြစ်တယ်အဲ့တော့အနိစ္စသဘောဒုက္ခသဘောအနတ္တသဘောတရားတွေကိုစဉ်းကျင်သုံးသပ်ပြီးတော့သိတယ်အသိဉာဏ်မျိုးကိုဒါသမစနာဉာဏ်လို့ဒါခေါ်ရပါတယ်So as the yogi is seeing in this way, seeing these characteristics of phenomena, the yogi contemplates and considers these characteristics. So this contemplation, this consideration, is a kind of insight. This is termed samasana jnana. Samasana means this contemplation or reflection, consideration. So as the yogi is watching how these phenomena are arising and passing away, how they are impermanent, there's a kind of consideration, contemplation that arises. Oh, these phenomena are really impermanent and not permanent at all, but just arising and passing away. So this is this contemplation, this samasana jnana. And likewise, yogis watching closely, as they are watching, sometimes these reflections arise. Originally I thought this body and mind, this mentality and physicality was all sukha, was happy stuff, and now I see how mostly I'm find suffering in the mental and physical phenomena, how all these mental and physical phenomena are dukkha. So this kind of contemplation is samasana jnana. And furthermore, the yogi, watching carefully, the sorts of reflections arise, such as none of these, contemplating how none of these phenomena have any solid, lasting essence, how they are all just arising and passing without anything lasting, any solidity to them, any lasting essence to them. This too is samasana jnana. So seeing this kind of contemplation of how mental and physical phenomena are impermanent, are suffering, are non-self in the sense of not having any lasting essence, not being under our control. Seeing these characteristics of anicca, dukkha, anatta, this kind of contemplation is this samasana jnana, this reflection or contemplation, insight. အဲ့တော့အဲ့ဒီသမစနာဉာဏ်မှာဉာဏ်သုံးမျိုးထဲမှာအနိစ္စတုပ္ပစနာဉာဏ်ကောင်းကောင်းအသိဉာဏ်မှာရှင်းရှင်းကြီးဖြစ်လာပြီဒီယုံနာတရားတွေကိုအနိစ္စပဲလို့မြင်ပြီးတော့စဉ်းကျင်သုံးသပ်တဲ့အသိဉာဏ်မျိုးဖြစ်လာပြီလို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်မျိုးရတန်တမှာဆွေလန်းတတ်တဲ့ဆွေလန်းမှုတွေကနိဝါစီအတ္တဆွေကျင်းသွားတယ်နိဝါစီအတ္တဆွေတဲ့ဆိုတာကိုယ်ထဲမှာအမြဲတည်နေတဲ့ငါးကောင်ရှိတယ်လို့ဆွေတဲ့အဆွေပါအဲ့တော့ကိုယ်ထဲမှာအမြဲတည်နေတဲ့
ngã côngရှိတယ်လို့အမြဲတည်နေတဲ့ငါကောင်ရှိတယ်လို့ထင်တဲ့အစွဲတကယ်မှန်သလားမမှန်ဘူးလားဆိုတာခုရှုကြည့်တဲ့အခါကျတော့ဒီခုမြတ်စွာဘုရားကဒီအမူအရာတိုင်းမှတ်ခိုင်းနေတာပဲတိုင်တဲ့အခါလည်းပဲခုနအာနာပါနမှတ်တမ်းရှိတယ်ခုနဝါမိုက်စိတ်စိတ်ဖုံးတာပိဏစသည်မှတ်တမ်းရှိတယ်ထိဏထိတာတွေမှတ်တယ်နောက်ပြီးတော့ခုနအမူအရာတိုင်းသတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်နေတယ်အကုန်လုံးခန္ဓာကိုယ်လုံးတစ်ခုလုံးမှာရှိတဲ့မြတ်ယုံနာနေဘူးအကုန်လုံးပြန်လန်းဘာမှမကြံရအောင်ဒါရှုမှတ်နေကြတာပဲကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့သဘောတရားတွေကိုကိုယ်ကလာပြောနေကြတဲ့discovery ဆိုတဲ့သဘောတရားပေါ့လေခန္ဓာကိုယ်မှာရှိနေတဲ့သဘောတရားတွေကလည်းနှစ်ဆက်လိုက်ပြီးတော့သတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်ပြီးတော့ရှားဖွေနေတာပဲရှားဖွေကြည့်တဲ့အခါမှာဒီမှာခန္ဓာကိုယ်မှာဒီမြဲတယ်လို့ဆိုတဲ့အမြဲတည်နေတဲ့ငါးကောင်ဆိုတာဘယ်မှမရှိဘူးခဏဇညာသွားရင်မှတ်လေအမြဲတည်နေတဲ့ငါးကောင်ရှိလားမရှိဘူးခဏဖောင်းနာပိဏမှတ်လည်းမရှိဘူးခဏဝင်လေထွက်လေမှတ်လည်းမရှိဘူးတပည့်ကထိုင်တာထိတာမှတ်လည်းမရှိဘူးနောက်စားရင်တောင်းရင်အမူအရာတိုင်းသတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်ပြီးတော့ကြည်နေတယ်ဘယ်နေရာမှာခဏအမြဲတည်နေတဲ့ငါးကောင်ဆိုတာမရှိဘူးယုတ်တရားနံတရားတွေဟာဖြစ်လာသမျှသဘောတရားတွေကုံဆုံးသွားတယ်ပျောက်ပြတ်သွားတယ်အမြဲတမ်းကြီးပဲလို့ဒီလိုမြင်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ထဲမှာအမြဲတည်နေတဲ့ငါးကောင်ရှိတယ်လို့ထင်တဲ့ဒီနိဝါစီအတ္တဆွဲကျင်းသွားပါလေ As the yogi comes to see clearly these natures, particularly as the yogi comes to master and comprehend this nature of impermanence, the anicca nature of the included in the samasananyana. The yogi gains purification or freedom from a type of wrong view that there is a self living in this body, this niwase atta wrong view, the idea that there is notion that there is a self inhabiting the body. So this is because as the yogi is really applying mindfulness thoroughly, from the rising and falling and sitting and touching and the sitting practice, through walking practice and all the motions and movements, all the actions throughout the day. As the yogi is applying this thorough mindfulness, they're just seeing these mental and physical phenomena arising and passing away one after another in their experience throughout the day. Just seeing arising and passing mental and physical phenomena in the sitting, just arising and passing mental and physical phenomena in the walking, just arising and passing mental physical phenomena in the daily activities. So no self inhabiting, no lasting self inhabiting the sitting, inhabiting the body when one's sitting. In the walking, just arising and passing mental physical phenomena, no lasting self. In the general activities, no lasting self, just arising and passing mental and physical phenomena. So, seeing in this way, the yogi gains this freedom, gains this purity from the notion that there's a self inhabiting the body, because they're seeing for themselves these mental and physical phenomena arising and passing away. Now the kuga, the sami atta zoisa shi, sami atta zoisura. Kurema soya de nagam shi de lutina. Sami sa shin the kimbo. The gushinero, pansin shinero so the bomubo. The sami de koi. The shin the kinsura. Mimi ye le outcome. A kind city. I say a body, she. The is a body go to send the king to permanent and kind of. Dami the Longantanama. Dotari Shijarabe. Dotari Shijaro, Eddie Longanguini de Kumpa. The Uzi di Domido Tare. The Longan Pensions and she. The Longan Pension and me, the Longan Quema. Look and saw a bit on the Jare.
ဒီအရာရှိတွေရှိတာပေါ့လေသူကလည်းလောက်သားတွေရှိတာသူကပမိတ်နိုင်သူကခိုင်းနိုင်တယ်သူဖြစ်ချင်တာကိုအကုန်လုံးလုပ်ပေးရတယ်အဲ့ဒါမျိုးကိုဒါစာမီလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီအတိုင်းပဲဒါတချို့ဒီကိုမှငါဖြစ်ချင်တိုင်းဖြစ်တယ်လို့ထင်တဲ့အယူဆတွေရှိတယ်အဲ့ဒါငါဖြစ်ချင်တိုင်းဖြစ်တယ်လို့ဆိုတော့ခုနဒီငါဖြစ်ချင်တိုင်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ငါအရှင်သခင်လို့ဖြစ်နေအဲ့တော့တကယ်ခုနတော့ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့ငါရှိရလားတကယ်စဉ်းစားကြည့်လို့ရှိရင်မရှိဘူးခုနတော့ပြောတဲ့ဒီအဝဆဝတ္တနာတိနာအနတ္တကိုအလိုတိုင်းမဖြစ်ဘူးဒါကောင်းတာဖြစ်ပါစေလို့ဘယ်လိုပဲအမိန့်ပေးနေပေးလို့မရဘူးပေးလို့မရလို့ရှိရင်တကယ်ကောင်းတာဖြစ်စေလို့တဲ့ခုနအရှင်သခင်ဆိုတာမရှိဘူးအဲ့တော့အနတ္တရဲ့သဘောတရားကိုကောင်းကောင်းမြင်ပြီလို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ခုနစာမိအတ္တဆိုရင်ကျင်းသွားတယ်ပါလေခုနစာမိအတ္တဆိုတာကိုယ်ထဲမှာဒီအစိုးရတဲ့ငါးကောင်ရှိတယ်အဲ့ဒီလိုထင်မြင်ဆွဲလန်းတဲ့အဆွဲလန်းပါအဲ့တော့တကယ်စဉ်းစားကြတော့ပမိတ်နိုင်အမိတ်ပေးနိုင်တဲ့အစိုးရတဲ့ငါးကောင်ဆိုတာမရှိဘူးလို့ဆိုတာအနတ္တရဲ့သဘောတရားကိုပမိတ်နိုင်သိလိုက်တာ ਨੇ အဲ့ဒီမှာဒီအသိဟာရှင်းသွားတယ်ဒီစာမိအတ္တဆွဲဟာကျင်းသွားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်အနိစ္စနိဗ္ဗာန်ဉာဏ်ကနိဝါစီအတ္တဆွဲကိုကျင်းစေတယ်အနတ္တနိဗ္ဗာန်ဉာဏ်ကခုနစာမိအတ္တဆွဲကိုကျင်းစေနိုင်ပါတယ် Furthermore, at this level of insight, the yogi gains freedom, is purified of the notion of a mastering self, the idea that there is some self in the aggregates that is ordering everything around, that has control over the whole process. So this idea, this wrong view is referred to in the Pali as Sami Atta view. So Atta is self, and Sami means a master, like somebody who controls something, a powerful being, or some kind of controlling personality. So this sort of master is what is meant by Sami. So, for instance, in a business, the business owner gives orders to all of the department heads, and then, of course, all the workers. So the workers have to follow the directives, to follow the orders of the business owner, ultimately. So the business owner has control over what these workers do. The workers have to do what the business owner wants in terms of, in the area of this business enterprise. So this kind of control, being able to order something to do something, that this worker has to perform according to what the business owner wants, this kind of control is what's meant by Sami, by a master. So the yogi watching these mental and physical phenomena, as Sayadaw explained before, comes to see how they are arising and passing according to their own nature, not according to anyone's wishes. Even no matter how much we order them to be pleasant, they aren't always pleasant. So, seeing in this way, the yogi sees how these mental and physical phenomena are arising according to their own nature. Not that we don't have any mastery over them, that we're not controlling them, that they're not acting according to our wishes. So seeing this, the yogi sees that there's no mastering self, there's no controlling self in our aggregates, there's no self-controlling how these aggregates are going on, no atta that has this kind of control to make the mental and physical phenomena act the way it would wish. So seeing
that there's no such self is gaining purity from, no such mastering self is gaining purity from this Sami-atta view. So it's through this insight into non-self that the Sami-atta view is overcome, is purified. And through the insight into impermanence, that the niwase atta. So the self inhabiting the aggregates, the niwase atta view is purified through the seeing of impermanence. So this insight into impermanence, anicca nupassana jnana, is what purifies the notion of a self inhabiting the aggregates, the niwase atta view, and the insight contemplating non-self, anatta nupassana jnana, purifies the notion of a controlling self, a sami-atta. အဲ့တော့ခုမိတို့ယောဂီများဒီဈဉ္ဉံလျှောက်ရာကနေပြီးတော့တကယ်စူးစိုက်ပြီးတော့မှတ်လို့ရှိရင်ယုံနာကိုပိုင်ပိုင်ခြားခြားသိတဲ့နာမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ်ရတယ်။နောက်တမာတိအသိဉာဏ်တဖြည်းဖြည်းတိုးတက်လာတဲ့အခါကျတော့ဒီယုတ်တရားနံတရားတို့ရဲ့အကြောင်းတရားတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်ဖြစ်ပုံလေးတွေပေါ့လေ။နာမ်ကြောင့်ယုတ်ဖြစ်ပုံယုတ်ကြောင့်နာမ်ဖြစ်ပုံလေးတွေသိလာတယ်။ဒါပိစ္ဆပရိက္ခဉာဏ်။အဲ့ဒီအတဆင့်တက်ပြီးတော့ယုတ်တရားနံတရားတွေဟာမမြဲတဲ့အနိစ္စဘောတရားတွေပဲဆင်းရဲတဲ့ဒုက္ခရောတရားတွေပဲအနှစ်သာရမရှိတဲ့အနတ္တသောတရားတွေပဲကိုယ်လိုတိုင်းမဖြစ်တဲ့အနတ္တသောတရားတွေပဲလို့အိစ္ဆဒုက္ခအနတ္တကိုစဉ်းကျင်သုံးသပ်ပြီးတော့သိတယ်ဒါသမစရဉာဏ်ဆိုပြီးတော့ဒီလိုဉာဏ်စဉ်နဲ့အဆင့်ဆင့်တိုးတက်လာပါတယ်အဲ့လိုတိုးတက်လာတဲ့အထက်ကခုနောက်ဆုံးပြောခဲ့တဲ့ဒီသမစရဉာဏ်လို့ဆိုတာခုနခန္ဓာကိုယ်မှာယုတ်တရားနံတရားမျှတာရှိတယ်လို့သိုံနေတယ်မဟုတ်ဘူးသာမန်သိတဲ့သိမျိုးမဟုတ်ဘူးနောက်ခန္ဓာကိုယ်မှာယုတ်တရားနံတရားတွေဟာအကြောင်းကျိုးမျှတာဆက်ဆက်ဖြစ်နေတာပဲလို့သိုံနေမဟုတ်ဘူးတကယ်ကိုတခါတည်းထိုးထိုးထွင်းထွင်းနဲ့ယုတ်တရားနံတရားတို့ရဲ့မမြဲပုံအချင်းရာတွေကိုကလည်းအတွင်းချကြမြင်အောင်ရှုနိုင်တယ်နောက်ယုတ်တရားနံတရားတွေရဲ့ဆင်းရဲပုံတွေယုတ်တရားနံတရားတွေရဲ့အနှစ်သာရမရှိပုံကိုယ်လိုတိုင်းမဖြစ်ပုံကိုအစိုးမရပုံတွေပေါ့လေဒါတွေကိုတခါတည်းအတွင်းချကြနိုင်ချွတ်ချွတ်ထိုးထွင်းပြီးတော့သိလာတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုဝိပဿနာဉာဏ်လို့ခေါ်ရတယ်။ဒါသမစရဉာဏ်ဟာဒါဝိပဿနာဉာဏ်စဉ်တွေထဲမှာဒါအစားဆုံးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်လို့ဆိုတာသိရမှာဖြစ်ပါတယ်။ So as the yogi is practicing careful, thorough mindfulness in the walking, as they come to discern the mental and physical phenomena, they are cultivating in this process, they are cultivating this nama rupa parichita jnana, the insight discerning mentality and physicality. Furthermore, as they keep practicing, they can discern the conditionality, the way these mental and physical phenomena cause one another, intentions and physical phenomena and the knowing of it, how all these mental and physical phenomena are in this process of cause and effect. So the insight comprehending the cause, seeing this conditionality, is called paccaya parikkaha jnana. As the yogi continues practicing, they can develop further the types of insight that the Venerable Sayadaw has discussed today, seeing how these mental and physical phenomena are constantly arising and passing, how they are impermanent, their anicca nature, seeing how they are not sukha but instead oppressive and suffering, their dukkha nature, and contemplating how they are mental and physical phenomena are not happening in accord with our wishes but are happening according with their own nature, how there is no lasting essence to them, therefore seeing this anatta nature. So these contemplations of impermanence, suffering, non-self, these are the samasana jnana, the insight, this kind of contemplation insight.
And it differs from the earlier levels of types of discernment. So it's not just a discernment of mentality from physicality. It's not just a understanding of the causality of mental and physical phenomena, but it's a really penetrative, direct seeing of the impermanent nature of these mental and physical phenomena, penetrative kind of knowing of the suffering aspect, the suffering nature of the oppressive nature of these mental and physical phenomena, a penetrative, comprehensive kind of knowing of the lack of any lasting essence, of how these mental and physical phenomena are not happening in accord with our wishes, but according to their own nature, how they're not under our control, this anatta nature, this non-self nature. So this kind of penetrative, direct kind of knowledge is differs from the earlier insights into mentality and physicality and conditionality. So it's actually this first level of samasana, this level of samasana jnana, the insights into impermanent suffering and non-self. This is indeed the beginning, the first in the progress of Vipassana insights. The samasana jnana is the first of true Vipassana insights. ဒါကြောင့်ခုမိတို့အခြေခံကစပြီးတော့ရှုမှတ်လာတာနမတဘပရိစ္ဆေရဉာဏ်နဲ့ပច្ចပရိကဉာဏ်ကအဲ့ဒါအခြေခံဉာဏ်နှစ်ပါးပါဒါဥပ္ပဿနာဉာဏ်ဖြစ်ဖို့ရအတွက်သူအခြေခံဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အသိဉာဏ်တရားတွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနမတဘပရိစ္ဆေရဉာဏ်နဲ့ပច្ចပရိကဉာဏ်ကြာကြာနာအသိပိုင်မီလို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်အသိဉာဏ်တွေဟာသူတိုးတက်လာတာပဲတိုးတက်လာတော့ဘာတွေထိသိလာလဲခေါင်းတော်ကပြောသလိုပေါ့မမြဲတဲ့အချင်းညာဆဲတဲ့အချင်းညာဒီနှစ်သာရမရှိတဲ့အချင်းညာစသဖြင့်ဒီနိစ္စဒုက္ခအနတ္တရဲ့သဘောတရားတွေကိုထူးထူးထွန်းထွန်းနဲ့အတွင်းကြကြသိပြီးတော့နေတဲ့ညာဒါ insight ပေါ့အခုသုံးနေကြတာဒါဝိပဿနာဆိုတာအထူးမြင်တဲ့ညာအထူးသိတဲ့ညာဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီဝိပဿနာဉာဏ်စတင်ပြီးတော့ဖြစ်လာပြီလို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီဝိပဿနာဉာဏ်ဟာတဖြည်းဖြည်းချင်းကျက်လာမှာပဲရင့်ကျက်လာလို့ရှိရင်ဥရိယဗျာဉာဏ်ပင်ကဉာဏ်ဘေယဉာဏ်စသည်ဖြင့်ဉာဏ်စဉ်အစဉ်စဉ်တက်လာပြီးနောက်ဆုံးနိဗ္ဗာန်ကိုမြင်နိုင်စွမ်းရှိတဲ့မဉ္ဇဉ်ဖုန်ဉာဏ်အထိအစဉ်စဉ်ရသွားနိုင်တာပဲဒါဝိပဿနာဉာဏ်ပိုင်မနေနဲ့ရပြီဆိုခဲ့ရှင်အဲ့ယောဂီကအောက်ကိုပြန်ပြီးတော့မဆင်းတော့တွေ့အသိဉာဏ်ဟာကိုမီးတို့ရှုမှတ်တော့အသိဉာဏ်ဟာရှိနေတာပဲမီးတို့ဒီပညာသင်တယ်လို့ပေါ့မူလရန်အဆင့်အောင်ထားတဲ့အကြောင်းသားဟာဒီရှေ့ဆက်မတင်လေမူလရန်လောက်ကတော့သူရှိနေတာပဲမူလရန်နဲ့တော့ရော့မသွားဘူးအလေရန်အဆင့်တင်တဲ့အကြောင်းသားကလည်းပဲခုနအလေရန်အဆင့်ပညာတတ်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်သူတတ်တဲ့ပညာရော့သွားတယ်လို့မရှိဘူးဒါအလေရန်အဆင့်သူအောင်းနေတာပဲအထက်တန်းဆင့်ခေါနာ University စသည်ဖြင့်အဆင့်ဆင့်ဒီဘွဲတွေရသွားတယ်ဆိုရင်ကိုရထားတဲ့ဘွဲကဘယ်တော့မှပြန်ပြီးတော့ပျက်စီးသွားတယ်ဆိုးရုပ်သွားတယ်လို့မရှိဘူးအဲ့ဒီတိုင်းပဲခုယောဂီများခုသတိပဋ္ဌာန်တရားမဂ်ခင်၈ပါးကျင့်စဉ်တရားတွေရှုပွားလို့ခုနနမတုပပရိစ္ဆေရဉာဏ်ရတယ်ဆိုရင်လေအဲ့ဒီယောဂီကနမတုပပရိစ္ဆေရဉာဏ်ရပြီးသားဖြစ်နေတာပဲသိနေတာပဲယုံနိုင်တဲ့သဘောတရားတွေပစ္စယပရိက္ခဉာဏ်ဆိုလဲထုတ်တူပဲပစ္စယပရိက္ခဉာဏ်ရဲ့သဘောတရားတွေသိပြီးသားဖြစ်နေပြီခုနအိစ္ဆဒုက္ခအနတ္တစဉ္ညာသုံးသပ်ပြီးတော့သိတဲ့သမထဉာဏ်ရနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီသမထဉာဏ်ရပြီးဥပဒနာဉာဏ်ဟာဖြစ်နေတာပဲဆက်ရှုမှရင်တော့ဓာတ်တွေတိုးတက်မှာပဲဆက်မရှုမှရင်တော့ဓာတ်တွေပြန်ပြီးတော့မကြောက်ဒါကြောင့်ဒီကိုရလာတဲ့အသိဉာဏ်ကိုဒီရပ်တန့်ပြီးတော့မနေစေဘဲနဲ့ပေါ့လေအသိဉာဏ်တွေတစ်ဆင့်နဲ့တစ်ဆင့်တိုးတက်ပြီးတော့ခုနဒုက္ခခသိမ်းချုံရဖြစ်တဲ့ငြိမ့်တဲ့နိဗ္ဗာန်မြင်နိုင်စွမ်းရှိတဲ့မဉ္ဇဉ်ဘုံဉာဏ်ရတဲ့အထိဒါမျိုးတို့အထောက်သွားနိုင်ကြမယ်ဆိုကြလို့ရှိရင်ဒါမျိုးရဲ့ဘဝမှာသိအစဉ်တမ်းမြင်တဲ့ဘဝမျိုးဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်ဒါလေးတွေကိုမျိုးစူးစမ်းရမှာဖြစ်ပါတယ် So
So as one cultivates this level of insight, the sammasana jnana, seeing the impermanent suffering, non-self nature of these physical and mental phenomena, this is a kind of penetrative, direct, extraordinary knowing, extraordinary seeing. So this kind of insight, this kind of knowing is, we're using this term in English, insight, translating this Pali Vipassana. So this term Vipassana, Sayadaw says, can be translated as extraordinary seeing, extraordinary knowing, this kind of Vipassana. So this is seeing, this extraordinary knowing sees the impermanent suffering and non-self nature of these mental and physical phenomena. It is based on the discernment of mentality and physicality, this nama rupa paricaya jnana, and also this paccaya parika jnana, this insight discerning conditionality. These levels of knowledge, these levels of insight are the foundation for true Vipassana insight to arise. So with these foundations of discerning mentality and physicality and their conditionality, based on these, the penetrative, direct kind of insight into impermanent suffering and non-self that can truly be termed Vipassana arises. So as the yogi cultivates this level of sammasana jnana, discerning impermanent suffering and non-self, and continues practicing, the insights continue to arise. The progress continues to happen naturally through the insights into arising and passing, udiyabhyaya jnana, through insights into delusion, bhanga jnana, and into fearsomeness, bhaya jnana, and so on, all the way through to the path and fruition consciousnesses, magga phala, which have the power to realize nibbana. So, as the yogi cultivates insights, once the yogi has cultivated a certain level of insight, they don't lose that. Once a yogi has cultivated a certain level of insight, if they stop practicing, then when they go back to practice, they can see again this level of insight. When they apply mindfulness again, they can discern again in this way. So if somebody has cultivated the level of insight, discerning mentality and physicality, then they don't lose this. They can apply mindfulness again and see it. If somebody has cultivated the level of insight into conditionality, even if they stop practicing for a while, when they go back to applying mindfulness, they can see this level of conditionality. And so on. Likewise with the level of insight into impermanent suffering and non-self, the sammasana jnana. Once a yogi has really cultivated, mastered this level of insight, if they keep going, they will keep making progress. If they stop at that point, they don't lose that. Just like when one has passed kindergarten, one no longer has to repeat it. So, furthermore, if one has passed first grade, one doesn't need to go back and repeat first grade. And likewise, through all the grades, once one has passed the level, one doesn't have to. One doesn't lose it. If you keep going, you get your high school degree, then you never lose your high school degree. If you get a college degree, you never lose your college degree, and so on. With these levels of insight, once a yogi has mastered a level of insight, that doesn't disappear. They can stop at that point, or if they keep practicing, they will make further progress. If they stop at that point, they don't lose it. They can apply their mindfulness again later and discern in this same way. Discern and have this level of insight. So the Venerable Sayadaw says this as encouragement that the yogis keep applying their mindfulness to keep progressing, to keep gaining deeper and deeper knowledges, deeper and deeper insights into the nature of mental and physical phenomena. That by cultivating this Eightfold Noble Path, by cultivating these establishments of mindfulness, that the yogis may progress deeper and deeper through these levels of insight.
all the way through to the realization of the path and fruition upon which the yogi has made their life a very high level, a very noble kind of existence. So the Venerable Sayadaw wishes that the yogis may indeed be able to cultivate their practice in this way, progressing through the levels of insight all the way through to realizing the happiness of peace, to the realization of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu.